Chlár faoi locht sport is ceol is smó a deachdaoinearthú ar TG Cahar in fiche. Tá ráitiigh TG Cahar na mín éon chlúdach dain ar fáil an Gaeilge ar thuairsaí ratha, ach léiríonn figurí nua díra cé go mór agus tan stáisiún a bra ar chlár sport agus chlár cheol chun locht fechan na bhela, fiú glás chlár Gaeilge ná chlár dá hangach. Gur éar an neolalas nua a chur TG Cahar ar fáil dá tuairisc.ie, ní raibh éon chlár a bhain le cuasaí nuachta na cuasaí ratha a measc na glár Gaeilge agus dá hanga ba bhó a hill locht fechanna sa bblion fiche. Mar a tuairisciúrann siomh seo an teachtain seo caite, uí TG Cahar in aithneacht a chuirsead faoi bhráid an choimisiún chomhachaí na meán, ghfuil barna a gúrsaí ratha an Gaeilge ar telefís agus a radio, agus gur aspa acmhainní is cúis leis an mearna sin. Inne falsiúin scéil sin dúirt ardstúrthóir TG Cahar Alan Eselmont ar nuacht TG Cahar gur sé doithreite nar críalú ar an stáisiún ó bunaíomh éon sra a bhí bunaithe ar an irisisireacht i nniuachta. Dúirt Eselmont gur chóir go RTE tuile an éisteacht a dhéanamh in irisisireacht na Gaeilge agus gur gáil go TG Cahar agus RTE tuile cuaibrithe dhéanamh sa réimse sin. RTE a chur an nuacht TG Cahar agus 7 lá ar fáil go TG Cahar mar chuid go gúilgus reachthfuil RTE 365 uair a chloig de chláir a chur ar fáil gon stáisiún Gaeilge in 9 bliana. Tuairisciúr an siomh seo le dearnaí gur créaltaí ar chluichí agus ar cheolchar maithe iad formhór na gláir smó locht fechanna a créalú ar TG Cahar sa bblion fiche. A fiú nar a chuirtear na chláir sin as an áirimh is chláracha fáisnéise faoi cheoltarí agus locht sport is smó a hill locht fechanna gon stáisiún Gaeilge an ora. Bain chlár fáisnéise Liam O'Flynn puibere an chláir bhó a bheall locht fechanna do TG Cahar sa bblion fiche, te mo go chluichí beo agus ceolchar maithe.